Saluton, do eble vi povas prezenti vin en kelkajn frazojn? Do, saluton, mi estas Bertilo Wennergren. Mi estas svedo, origine el Stockholmo, sed jam de preskaŭ 20 jaroj mi loĝas en Germanujo. Kaj mi estis programisto profesie, sed nun mi ne plu laboras, mi dediĉas min al Esperanto. Do, tio estis mallonga prezento. Yes, sed ĝi sufiĉas. Kaj kiam vi aŭdis pri Esperanton kaj vi decidis eklerni Esperanton? Mi eĉ ne memoras klare kiam mi unuafoje konatiĝis kun Esperanto. Estis tre frue en mia infanaĝo, ĉar miaj gepatroj havis libron pri hobioj, kiu staris en nia librobretaro, kaj unu el la ĉapitroj de tiu libro temis pri Esperanto. Tion mi malkovris longe poste, kiam mi traserĉis la libron de mia patro, kaj subite memoris, jes, mi legis tiun libron, kiam mi estis knabo, mi ne scias ekzakte kiam, sed mi legis tion kaj konatiĝis kun Esperanto. Ne lernis la lingvon, sed eksciis, kiu ĝi estas. Kaj kiam mi havis eble 10-15 jarojn, mi komencis lerneti Esperanton. Mi pruntis librojn en biblioteko, kaj mi estis en fazo kiam mi interesiĝis pri ĉiuj lingvoj de la mondo, kaj pruntis libron pri la rusa, pri ĉiu ajn, kaj ankaŭ pri Esperanto, kaj lernis iomete, sed poste formetis tion. Kaj nur en 1980, kiam mi estis en la biblioteko de Stokholmo, kaj foliumis librojn pri lingvoj, ankaŭ pri Esperanto. Tiam mi subite vidis gazeton de la Sveda Esperanto-Federacio, kaj subite konstatis, ke ekzistas homoj nuntempe, kiu uzas tiun lingvon. Mi ne sciis, mi pensis, ke estas io fascina afero el la pasinteco. Kaj la gazeto kuŝis tie, ĉar ĵus okazis la Universala Kongreso en Stokholmo, kiun mi maltrafis. Estis nur kelkajn tagojn post tiu Universala Kongreso. Pro tio oni disigis la materialon en la tuta urbo. Kaj mi trovis la gazeton, konstatis tion, kaj subite nepre volis lerni la lingvon, ĉar ĝi estas vivanta afero. Kaj tiam vere komenciĝis mia Esperanta vivo. Mi komprenas, mi estis kiel vi, mi pensis, ke Esperanto estis nur ion malnova kaj ke neniu uzas ĝin nun kaj nuntempe. Juste, io fascina lingua experimento el pasintai tempoi. Interessa, sed nu, lerni gin ne veri indis. Tiel mi imagis, cioè mi tutto mal trafis che oni plus usas la lingua. Se cio shangigis, cia mi extiis tion. Cioè di tiam Esperanto, ses grava parto de mia vivo. Yes, cioè poste vi decidi scribi pomego, cune? Yes. Cioè mi vras ti, ciam vi scribis pomegon? Mi comencis pri tiu laboro circa 1992. Mi jam estis verkinta lernolibron kaj ankaŭ gramatiketon, kompendion por svedo, en la sveda lingvo pri Esperanto. Kaj oni demandis min, ĉu kiel vi ne verkas tute plenan gramatikon en Esperanto por esperantistoj. Kaj nu, mi diras ĉiam en intervjuoj, ke mi estis juna kaj stulta, do mi akceptis tiun taskon, ne sciante kiom da laboro estos. Kaj la unua versio kun plena enhavo aperis interrete en 1994 aŭ 1995, mi ne certas. Kaj de tiam mi plibonigas ĝin. Precipe en la pasintaj kelkaj jaroj mi multe plibonigis ĝin. Ĉu iu helpis vin por skribi pomego, aŭ ĉu vi skribis ĝin sola? Mi estis sola verkanto, mi kompreneble konsiliĝis kun multaj homoj. Estis kelkaj amikoj, kiuj vere multe kontribuis per konsiloj. Mi havis longan korespondadon kun kelkaj, kaj multon ĉerpis el tiuj konsiloj, sed mi mem elektis, kio estu en la libro. Mi estas la sola, kiu verkis ĝin. Nu, estis tempo, kiam mi okupiĝis preskaŭ la tutan tagon pri tio, kaj alia tempo, kiam tio ripozis, dum monatoj eble eĉ. Sed de tio, de 1992, tio estas granda parto de mia vivo, tiu gramatiko. Kaj mi tre ĝojas, ke nun aperas la dua eldono en libroformo, kiel papera libro.
Gi esas non pressata, cae baldau esos sendita alla multae homo quiu jam mendis gin. Yes, vere multe. Mi pensas che pli ol cent homoi mendis la libroin. Mi pensas che ecz pli ol ducent. Yes, eble. mi audis iun shocain nombroin, sed... Et iu esas interesa, char mi, cae la eldonisto, do ECI, Petro Balas, de ECI, ne estis certae, ciu homo ancora volas aceti paperain libroin. Oni daure diras che tio eble estas ofero de la pasintezzo balla, sed ancora homoi volas havi libron en la manoi. Mi pensas che pro la pandemio la homoi estas ciam interrete cae antau la computilo, cae nun ili volas pausi cae fare ion aliaen, cae mi pensas che libroin estas bella pauso. Ja. Mi bone comprenas tion, cer mi mem estas daure en la interreto, kaj mi vere comprenas ke oni sentas bezonon havi iom da paŭzo de tio kaj esti vidi iun alian ol ekrano. Yes. Jo, do ĝi kostas iom da mono, sed mi tre ŝatas la novan kovrilon, kiun oni kreis por ĝi. Anco la malnova covilo esis bella, nun estas tuta alia, cae mi shatas ambo. Yes, gi estas tre bella. Do, mi volas tii, kio estis la plei malfacilajoi, kiam vi scribis pomegon? Oh, yes, la chapitro pri la difina articolo esis granda defio. Cia tio esas afero, kion, do mi kiel svedo, mi povis simple transpreni instinkte ciu instiun e la sveda pri usado de difina articola o ne usado. La regulo esas tium simila, che mine besonis multe pensi mem, simple applici tium lingvo senton. Cai, ciam oni tiam devas clarigi, oni devas consciigi ciu in tiu in detaloin, cai, ciam mi faris tium, mi constatis che estas tre, tre complicita affero, ciam usi au ne usi. Mi tre compatas Russo in Japano in Cino in kiu ne havas ion tian en sia lingvo. Au ion kiu estas nur io mete simila se plej parte ne. Ili devas per peni por kompreni kiam oni uzu la. Kaj kiam mi devas verki la klarigon, mi devis multe peni por havi ion kompletan prezenton. Mi revekis tion multe foje. Tio estas uno el la vere, vere grandaj malfacilaĵoj. Kai alia parto malfacila estis la longa capitro pri la rolvorteto, la prepozicioj. Estis simple grandega labor verki ĉion, ĉar ili estas multaj kaj havas multajn diversajn uzojn. Do mi legis en la vortaro, kontrolis ke mi kaptis ĉion, kaj tio estis vere estis kiel fizika korpa laboro simple plenigi tiun tutan ĉapitron. Mi klare memoras kio mi penis, kaj preskaŭ en iu momento volis ĉesi, ĉar estis simple tiel multe por entajpi kaj kompili kaj atenti ke ĉio kongruas kaj mi ne maltrafas ion. Estis ankaŭ aliaj partoj kio estis malfacila, ekzemple la ĉapitro pri kompara kiel. Tion mi reverkis preskaŭ komplete antaŭ du jaroj. Estas tikla afero kiun alia gramatiko eble ne klarigis tiel bone, kaj estas multaj diversaj manieroj uzi kiel en komparoj, kaj mi multe klopodis por ke tio estu kompleta kaj komprenebla, kaj verŝajne mi ankoraŭ prilaboros tion en postaj versioj. Tio estas afero pri gramatiko, ĝi neniam estas finita, oni ĉiam povas plibonigi ion. Do mi timas ke mi verkados tiun libron ĝis la fino de mia libro, de mia vivo. Sed estas amuze, mi faras ĉar mi ĝuas fari tion. Mi ĵus diris ke estas peza laboro, sed tio estas parto de la afero. Plejparte mi ĝuas verki tiun libron. Oh, bonege, ĉar se estas granda parto de via vivo, estas bone ke vi ŝatas fari tion. Yes, no mi ne nur faras tion, sed nun tempe estas vere multe da Esperanto en miaj tagoj, ĉar mi okupiĝas ankaŭ pri la tekstaro de Esperanto kaj lastatempe pri la plena ilustrita vortaro pli vortaro.net.
Ciar mi finis nun la novan libran eldonon de Pomego kaj flanken metis tion por la momento kaj koncentriĝas al aliaj taskoj. Kio estas almenaŭ same malfacilaj. Kaj mi pensas ke vi laboris pri PIV, ĉu ne? Do la PIV mem kiu nun aperis PIV 2012, mi ne kunverkis ĝin. Oni uzis kelkajn el miaj. Mi faris retpaĝon en kiu mi komentis la enhavon de PIV 2002 kaj 2004. Kaj oni ĉerpis multe el tiu kritiko por la nova eldono, sed mi ne estis envolvita aktive en la verkado. Sed tio kio mi faris nun estis transpreni la enhavon de PIV 2012 kaj fari retan version el tio. Mi ne ŝanĝis la enhavon, sed simple adaptis ĝin al la retaj bezonoj por fari retan serĉilon. Do mi faris tute novan version de tio kio ekzistis jam antaŭe kun PIV 2004, sed nun estas alia serĉilo komplete refarita kaj la enhavo estas tio de PIV 2012. Kaj estas ankaŭ afero de la estonteco, ĉar mi nun transprenos la pluan verkadon de PIV. Mi gvidos la laboron pri la sekva eldono de PIV, kiam ajn tio povos okazi. Eble estos PIV 2030 o io tia. Kaj mi volas redakti ĝin interrete, kunlabore kun aliaj homoj en teamo, kaj mi nun programas la redaktejon por tiu laboro. Ĝi estas ligita al la serĉilo, kiu jam ekzistas por publika uzo, sed estos iu kaŝita sekcio tie, kie oni povos eniri nur se oni havas pasvorton, kaj tiam oni povos redakti la enhavon. Tiu redakto ne estos tuj en la publika parto. Ni redaktos kaj iam publikigos la rezulton kiel novan eldonon, aŭ eble kiel provizoran version de nova eldono, kaj iom poste. Sed tio estos giganta laboro. Mi volas multon prezenti alie, restrukturi, kaj simple plibonigi, kompletigi. Oni petis min antaŭ tri jaroj, ĉu mi eble povos transpreni tion, kaj mi timis. Eble estas tro granda tasko. Mi estas iom pli maljuna, iom pli saĝa nun, kaj mi tuj pensis, ve, eble estas. Nu, mi kombinas miajn du intereson pri Esperanto kiel lingvo kaj programado, ĉar mi estas profesie programisto, kaj mi programis la novan serĉilon kaj programas nun la novan redaktejon por PIV, kaj tio estas tre interesa. Malfacila, sed ege interesa. Nu, mi ĝuas ankaŭ tion. Kaj vi ankaŭ kreis vian propran retejon, ĉu ne? Bertilo.co.homo? Jes. Jes, mi havas mi propran retejon, en kio estas do ĉefe Pomego estas tie, sed multaj aliaj aferoj, muzika terminaro, io paĝoj pri landoj kaj lingvoj de la mondo kaj multaj aliaj aferoj, kiujn mi ne tiel multe nun aktive prilaboras, ĉar mi havas tion por fari pri Pomego kaj PIV. Sed mi ŝatus prilabori la muzikan terminaron. Ĝi estas ekstata nun kaj vere jam delonge bezonas renovigon. Kaj kiam vi ekkreis ĝin? Mi komencis per ĝi do ĉirkaŭ 1994. La interreto estis ja tute nova afero tiam. Ĉiuj parolis pri la interreto kaj mi havis jam Pomego estis plene verkita en la komputilo, sed mi ne havis interretan konekton. Mi ne sciis, kio estas interreta konekto. Sed mi parolis pri tio kun amiko, kiu laboris ĉe la teĥnika altlernejo en Stokholmo. Kaj li disponigis al mi interretan konekton en la tiu altlernejo, tiu universitato. Kaj mi konatiĝis kun la reto, ĝuste kiam mi volis enretigi Pomegon. Kaj estis vere frua tempo de ĉio. Kaj kiam mi havis Pomegon en la interreto, mi tuj komencis aldoni aliajn aferojn, kiujn mi jam havis surpapere, iel aŭ en la kapo, kaj komencis krei mian propran retpaĝaron. La domajno bertilo.co aperis iom poste. Mi havis aliajn adresojn komence. Kaj laŭ mi estas tre bela retejo, mi tre ŝatas ĝin.
Mi gioias. Kelkaj diras, ke ĝi aspektas iom malnovspece. Oni plendis pri la nova aspekto de vortaro.net, ke ĝi estas tuta ekstata kaj malbelega. Nu, pri gustoj oni ne disputu. Kelkaj ŝatas, aliaj ne ŝatas. Por mi plej gravas la enhavo, tamen. Jes, laŭ mi la enhavo estas tre interesa kaj mi tre ŝatas kion vi metis en via retejo. Mi ĝojas, vere dankon. Kaj nun mi ne plu havas demandojn, eble vi volas paroli pri viaj projektoj, ke mi ne parolis, ke mi ne mansiis? Nu, krom ĉio tiu lingva mi okupiĝas, multo okupiĝis pri muziko. Do eble kelka el la aŭskultanto scias, ke mi siatempe estis membro de Amplifiki, la unua vera rockbando de Esperantujo. Kaj poste kunfondis la grupon Persone, kiu aktivis dum multaj jaroj ĝis 2001 pli malpli. Mi mem ne sciis pri tio. Kaj kie la homoj povas trovi viajn muzikojn? Ĉe Vinilkosmo, kompreneble. Vinilkosmo mi kompreneble konas. Tie mi ne sekvis tion, ĉar estas iom pasinteca afero por mi nun. Mi supposas, ke tie ankoraŭ ekzistas diskoj por aĉeti, sed mi timas, ke kelkaj el niaj diskoj estas elĉerpitaj. Mi plu muzikas, sed ne rockmuzike. Mi ludas gitaron kaj de tempo al tempo prezentas muzikon kune kun Birke Dokorn, mia edzino. Kaj tiam ni faras esperantan muzikon, sed tute ne rockan, estas kanzonoj kaj bela muziko. Eble plora aĝo mi forlasis la rockmuzikon. Yes. Mi pli kaj pli aprezas akustikan muzikon, kiun homoj faras per siaj propraj manoj kaj voĉo. Kaj elektronika muziko nun malpli kaj malpli interesas min. Dankegon, Bertilo, estis tre bela intervjuo kaj tre interesa, do mi tre ĝuis fari ĝin, do dankegon. Do dankon al vi. Estis plezuro paroli kun vi. Yes, estis granda plezuro paroli kun vi.